Geceleyin bir insanın idrar çıkarma sıklığını sorduğumuzda gece tuvalete gider misiniz dediğimizde hastaların bize verdiği cevap çok nettir. Benim şekerim var veya benim prostatım yok ya da benim prostatım var. Halbuki geceleyin idrara çıkmak uyku apnesi için çok tipik bir belirtidir. Dolayısıyla geceleyin bir insan hem terliyor hem de tuvalete gidiyorsa onda uyku apne sendromunun ciddi boyutlara ulaştığını düşünebiliriz. Bu hastalarda özellikle çok dikkat etmemiz gerekir. Çünkü ani ölümlere sebep olabilecek, sabaha karşı kalp krizlerine sebep olabilecek, sabaha karşı felçlere sebep olabilecek olaylar zincirinin başlangıcıdır.